la su putak wan bak no kili hai ka la solam bel ke long leta chu clear tarik hala police dum pachu baidet court along nilitum amuni dum han arju je pinsi hala dak hala tungki pu nilitum aphan arju lo la pen nilitum a statement putang nitum la dolong me keji la pen ke disia phan disia office gherau ji pu nilitum ki pu putang seta lage jok ta son a statement ke pilong le lage police tu maning hang man si ke tok la masi clear tarik ta nilitum phan hala ke kaires det atum non anta jail dolang Bikram Hansia ke hai Kursing Timung ke hai Samson Teron ke hai lapen ke Chesterfield Crow ke hai lapen ke Baliram Crow ke hai lapen ke Novakanto Qatar ke hai latum han no anda pe jok jalan al ilitum a nok be sai selo halatum no anda jailer lo si dolang non cricket homar ni si aku la bangsa case do tuji pu lapen Arnisi amatsi la karjulong det penamasi nilitum puthodar ni polo ne trok lo ne arnisi nili methang la pen ke anut kaprek ta pudun lo ye nitum son dolong ko phalang hoji la pen nitum violence ke claim ji disio office gherau ji pugan nitum pulong le la ke police atum si kapin chong thap apot la so a case la ke nitum a than nitum birudhe la ke claim nang ne nitum ban punishment pilong le puta nitum case p2 lo court along la pen isia bangke thur lo arnisi la pen a case ta nitum haidet lo la bangke la pen non aku thur thui lang mo cricket thomar ni la ke cricket thomar ni thur lo te nili kamatha la is son vet a case ki pilo pot la ke nitum hai po la pen alang litum phan cricket thomar ni ke jail pen pe jok po sinilitum ning ke the